أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Terima kasih kepada Tuan Imam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, diperdengarkan sebentar tadi bacaan ayat Al-Qur'anul Karim di rumah Allah pada acara Jalsatul Itsnain. Tidak ada satu perkataan yang lebih baik daripada perkataan dan firman Allah Subhanahu wa taala. Wa man asdaqu minallahi haditha. Siapa yang lebih jujur perkataannya berbandingkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna asdaqal hadits kitabullah. Perkataan atau percakapan yang paling benar adalah percakapan atau firman-Nya atau kitab Allah, yaitu Al-Qur'anul Karim. Menceritakan tentang salah satu surat di dalam Al-Qur'anul Karim yang dimulai dengan tanda kiamat yang terbesar, yaitu tanda kiamat yang diceritakan dalam ayat tersebut adalah insyiqaqul qamar, yakni terbelahnya bulan menjadi dua. Dan itu berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar. Telah tiba, telah dekat hari kiamat dengan berpecahnya atau terbelahnya bulan, yaitu pada peristiwa di mana baginda Rasulullah diuji oleh kaum kufar Quraisy dengan mengatakan, kalau kamu dapat membelah bulan maka kami akan beriman. Maka baginda pun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mukjizat tersebut sehingga terbelahlah bulan. Akan tetapi hati yang tertutup daripada iman enggan untuk beriman walaupun mata mereka menyaksikan terbelahnya bulan menjadi dua. Pada ayat ini menyentuh tentang bagaimana orang-orang yang hatinya tertutup, maka tiada ruang bagi hati itu untuk menerima kebenaran walaupun kebenaran nyata di hadapan mereka. Diceritakan tentang umat-umat sebelum Rasulullah seperti umat Nabi Nuh yang ingkar kepada kebenaran, yang enggan untuk beriman, maka dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ditenggelamkan dengan banjir yang merata di atas muka bumi ini, menenggelamkan kepada mereka yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Penghujung ayat tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir." Walaqad yassarna al-Qur'an. Kami Allah mudahkan Al-Qur'an. Apa maksud Allah memudahkan Al-Qur'an? Yakni Al-Quran yang ada di tengah-tengah kita sekarang ini, yang hingga hari ini walaupun ayatnya sudah selesai turunnya dengan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi maknanya masih sentiasa dikaji sampai sekarang pun belum habis. Itu firman Allah yang sudah dimudahkan, tetapi hakikatnya itu adalah tiada langit dan bumi, siapapun juga daripada makhluk yang dapat menguasai secara menyeluruh tentang firman Allah Subhanahu wa taala. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri. Kami Allah memudahkan Al-Qur'an untuk diingati, untuk dikaji, untuk dipelajari. Fahal min muddakir. Maka adakah di antara kamu yang mahu mengambil peringatan? Apa maksud Allah memudahkan Al-Quran? Maksudnya adalah Allah memudahkan Al-Quran untuk dibaca oleh kita, untuk dilihat oleh kita, dan mudah di dalam penuturannya dengan lisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan bahasa Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yakni di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan kami mudahkan Al-Qur'an bilisanik, yakni dengan lisanmu, yakni dengan bahasamu, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh karena demikian bahasa terindah, bahasa terluas maknanya adalah bahasa Arab. Oleh sebab itu dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala mukjizat yang diturunkan kepada baginda Rasulullah melalui bahasa, karena luasnya bahasa Arab itu yang boleh untuk menjadi wadah di dalam mentransformasikan, mentransfer maksud Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Karena firman Allah adalah bukan suara, firman Allah bukan termasuk daripada huruf, karena suara dan huruf itu adalah sifat kepada makhluk, akan tetapi Allah tidak mempunyai keserupaan kepada makhluknya. Maka firman Allah, apakah itu firman Allah? Apakah itu firman Allah? Firman Allah adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh dikatakan huruf ataupun suara, karena Allah laisa kamitslihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir. Oleh sebab itu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau ditanyakan Al-Qur'an ini apa, mereka akan menjawab adalah kalamullah, firman Allah, la makhluk wala apa ini Al-Quran. Naam, kertasnya makhluk, inknya makhluk, tapi hakikat firman itu adalah tak ada unsur makhluk, karena ini adalah merupakan firman daripada Tuhan yang tidak menyerupai kepada makhluknya sesiapapun juga. Oleh sebab itu Allah menyatakan walaqad yassarna, yakni rahmat Allah memudahkan ini Al-Quran, ihsannya Allah dimudahkan ini Al-Quran. Kalau bukan dimudahkan oleh Allah, tiada sesiapapun di langit dan di bumi yang mampu untuk menguasai isi kandungan Al-Quran. Dimudahkan menggunakan bahasa Nabi Muhammad supaya kita sampai hari ini boleh membaca, boleh menuturkan, boleh bertarannum, boleh memahami, boleh selesa ketika membaca Al-Quranul Karim, karena sudah dimudahkan oleh Allah dengan bahasa Nabi Muhammad SAW. Kemudahannya sudah diberikan oleh Allah. Tugas Allah untuk memudahkan supaya hamba manusia mudah menyerapnya sudah dilakukan oleh Allah. Hanya tugasan saya dan tugasan semua sekarang ini, soalan yang disoalkan oleh Allah kepada kita, fahal min muddakir, adakah yang mahu mengambil iktibar daripada Quran ini setelah aku mudahkan, setelah aku berikan mudah kepada kamu untuk membaca dan memahami. Fahal min muddakir, adakah kamu sudah mengambil iktibar, memahami? Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang al-muddakirin yang mengambil iktibar daripada firman Allah yang sudah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kitab Mukhtasar Sahih Al-Bukhari yang disusun oleh Imam Az-Zabidi rahimahumullah, nafa'ana bihim bi ulumihim fid darain. Amin, Allahumma amin. Muka surat ke-79, Kitabul Wudu. Bab al-busaqi al-mukhati wa nahwihi fi thawbi. Bab ke-55, meludah atau buang hingus ke atas pakaian seseorang. An Anas radhiyallahu anhu qala bazaqa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi thawbihi. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sekali waktu pernah meludah ke atas pakaiannya. Hadis menceritakan tentang salah satu yang keluar daripada manusia yang tidak dikategorikan sebagai najis. Tidak semua yang keluar daripada manusia itu adalah najis, kecuali beberapa perkara yang terdapat pada tubuh pada manusia yang mengandungi najis. Seperti dalam hadis-hadis yang sebelumnya adalah darah adalah najis, kotoran daripada kubul dan dubur adalah najis kecuali mani, kemudian nanah pun juga adalah perkara yang najis. Tetapi adakah semua yang ada dalam tubuh badan ini najis? Maka disebutkan atau diletakkan hadis ini oleh Imam Al-Bukhari untuk memberitahukan tidak semua
perkara yang mungkin dinampak kotor itu adalah najis, tidak semuanya. Di antaranya adalah al-busaq atau al-buzaq, yaitu ludah. Ludah ini ada beberapa nama sebutan di dalam bahasa Arab. Yang pertama adalah namanya nukhamah. Nukhamah itu ludah yang keluar di atas tenggorokan, yakni tak sampai kepada bahagian tenggorokannya, yakni bukan kahak. Kalau kahak, yakni kita paksa nak keluar daripada kita punya tenggorokan sini. Itu nukhamah. Kalau nukha'ah itu adalah kahak, yakni yang dikeluar daripada dalam, yang kalau kita nak mengeluarkan itu memerlukan dengan satu paksaan atau yakni dengan paksaan untuk nak keluarkan. Selagi keluarnya baik itu nukhamah atau nukha'ah, yakni ludah yang keluar di atas tenggorokan atau pas kepada tenggorokannya itu kahak, selagi belum sampai ke bahagian dalam, maka ianya adalah hukumnya suci. Hukumnya adalah suci, walaupun dari segi kotornya itu orang akan cuci tangan kalau kena itu, tapi tidak termasuk kepada perkara yang najis. Tetapi bila mana keluar daripada dalam, yakni sudah lepas daripada tenggorokan dan masuk ke dalam, keluar kembali, maka ianya adalah najis, karena apa yang ada di dalam ini adalah benda yang najis. Bila mana sesuatu keluar daripada bercampur benda yang najis daripada dalam, maka ianya pun akan menjadi najis. Walaupun terdapat perbezaan para ulama berkenaan dengan masalah ludah itu sendiri. Ibnu Hazm mengatakan kalau ludah, menukil beberapa pandangan seperti Imam Al-Laythi yang mengatakan ludah itu adalah najis, tetapi jumhur ulama mengatakan ludah itu adalah tidak najis dengan hadis, dengan bukti dalil, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang meludah pada pakaiannya. Nanti saya jelaskan kenapa meludah pada pakaian. Idzan daripada sini kita melihat ludah itu ada yang keluar daripada luaran mulut, ada yang keluar daripada kahak. Kedua-duanya adalah termasuk daripada kotor, akan tetapi suci dan tidak najis, kecuali bila mana masuk dalam dan bercampur dengan sesuatu yang berada di dalam. Adapun air liur bila mana ianya keluar daripada sekitar mulut, itu sama juga statusnya dengan ludah yang ianya tidak najis, kecuali bila mana air liur itu adalah keluar daripada dalam, tapi kebiasaannya air liur bukan dari dalam tapi daripada luar sahaja, walaupun maaf syakap mempunyai bau yang bau yang tidak sedap karena dari gas yang keluar daripada perut ini naik ke atas, menyebabkan apa yang ada di sekitar mulut ini menjadi busuk atau tidak sedap, sehingga walihada digalakkan seorang bila mana bangkit daripada tidur digalakkan untuk menggunakan aswak, sebagaimana dalam bab yang berikutnya akan dijelaskan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah. Idzan di sini berbicara tentang hukum ludah. Dahulu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masjid Nabi ini adalah terbuat daripada tanah, sehingga dengan cuaca panas dan kadang-kadang kerap mereka yang berada di dalam masjid ingin meludah, yang ianya tidak mungkin untuk mereka keluar pergi ke pintu masjid untuk membuang ludah di sana, lebih-lebih lagi bila mana berada dalam keadaan salat ataupun berada dalam keadaan yang tidak mengizinkan kepadanya untuk keluar. Lalu bagaimanakah mereka itu ingin meludah? Dahulu tidak semudah sekarang ada tisu dan boleh dibawa pergi ke mana-mana. Walihada dalam hadis Nabi SAW memberikan gambaran pada zaman itu bagaimanakah mereka bila mana meludah dan ludah itu di masjid. Apa yang mereka lakukan? Apa kafarah kepada orang yang meludah di masjid? Dan tentunya bukan dimaksudkan waktu itu ya. Waktu itu, kalau waktu sekarang mungkin orang meludah di masjid sudah macam satu melakukan perkara yang di luar adab, sudah terlalu tidak sopan meludah di masjid. Tapi di zaman itu
mereka meludah di masjid bukan maksud utama nak mengotori masjid, akan tetapi mereka memang tidak mudah untuk nak membuang ludah di luar masjid. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Uridat alayya a'malu ummati mahasinuha wa masawi'uha." Akan dihantarkan kepada saya report amal perbuatan umat saya yang baik dan yang buruk. Mahasinuha wa masawi'uha. Dan ini adalah bahagian daripada keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah untuk boleh untuk diberikan dipenuhi permintaan Nabi oleh Allah untuk mengetahui perbuatan umatnya. yakni orang tua yang prihatin kepada anaknya, ingin mengetahui perkembangan anak dalam segala halnya. Prestasi anak itu akan dilihat oleh orang tuanya, supaya hati orang tuanya sejuk dengan melihat prestasi anak, dan hati orang tua itu akan gelisah bila mana didapati prestasi anak itu tidak bagus. Oleh sebab itu, orang tua yang menghantarkan anaknya pergi ke sekolah, maka dia akan follow sekolah itu perkembangan anak, akhlaknya bagaimana, prestasi subjeknya bagaimana, dan ingin tahu lebih dalam. Dengan melihat apa hasil prestasinya, mereka akan gembira bila mana baik dan akan susah hati bila mana tidak baik. Kalaupun anak sudah pun selesai daripada sekolah itu, dia antar ke luar negara, pun orang tua pun juga masih follow juga, ingin tahu apa perkembangan anaknya. Kalaupun sudah bekerja, ingin tahu juga sejauh mana anaknya itu sukses dalam pekerjaannya. Apa dasar orang tua nak turut campur atau nak tahu hal ehwal perkembangan anaknya itu walaupun sudah dewasa, walaupun sudah bekerja? Dafi al-mahabbah. Karena dorongan kasih sayang, orang tua itu nak tahu perkembangan anak walaupun sudah dewasa, walaupun sudah bekerja. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dasar mahabbahnya kepada umatnya, nak tahu juga prestasi umatnya di dalam amal ibadah, dalam ketaatannya. Sejauh mana mereka ini, yakni umat Nabi, taat kepada Nabi yang telah menyampaikan kepada mereka risalah, dan sejauh mana mereka ini tidak mematuhi. Oleh sebab itu Nabi meminta kepada Allah, atau Nabi diberikan oleh Allah keutamaan, keistimewaan untuk dapat report amal perbuatan umatnya yang baik dan yang buruk. Amal perbuatan umatnya yang baik dan yang buruk. Uridat alayya a'malu ummati, dihantarkan kepada saya amal perbuatan umat aku. Mahasinuha wa masawi'uha, yang baik dan yang buruk. yakni karena prihatin Nabi tadi, karena Nabi ingin tahu, karena Nabi ingin gembira dengan amal baik daripada umatnya, maka Nabi ingin tahu. Dihantarkan kepada aku amal perbuatan umatku yang baik dan yang buruk. Orang yang punya sayang kepada Nabi tak akan menghantarkan report daripada amal perbuatannya itu yang menyusahkan. Seperti mana anak yang sayang kepada orang tuanya tidak mahu juga ada report prestasinya itu fail atau C atau D, sebab akan menyusahkan kepada orang tuanya, maka dia belajar betul-betul supaya orang tuanya tidak susah hati. Demikian orang yang sayangkan kepada Nabi, setelah Nabi mengungkapkan sayangnya dengan menunjukkan, aku nak tahu amal engkau, apa amal yang kamu buat, yakni dengan apa? Dengan dihantarkan amal perbuatannya kepada baginda Rasulullah SAW. Mahasinuha wa masawi'uha, yang baik dan yang buruk. Lalu fawajadtu min mahasini a'maliha, fawajadtu, sehingga saya dapat tahu di antara amal perbuatan baik yang dibuat oleh umat saya, di antaranya adalah al-adha yumatu anit tariq, orang yang mengetepikan benda tajam atau sesuatu yang mengganggu orang di jalan ketika berjalan. Itu benda tajam, sesuatu yang mengganggu, kalau diketepikan
perbuatan ini dihantarkan kepada saya, kata Nabi SAW. Benda kecil saja, jarum ke, wala duri ke, wala apa benda tajam. Oh ini kalau kena tayar kereta, kena pijak orang umpamanya, atau apa saja yang boleh mengganggu. Kalau ada kayu jatuh di tengah jalan, mungkin orang akan kereta boleh apa jadi, dia berhenti ambil ketepikan. Itu amal perbuatan dihantarkan kepada Nabi SAW. Bukankah di dalam hadis sendiri beliau bersabda bahwasanya iman yang tertinggi itu adalah la ilaha illallah, yang paling rendah nilai keimanan al-adha yumatu anit tariq, orang yang mengetepikan benda yang mengganggu di jalan, yang di jalan lalu lalangnya manusia, termasuk jalan raya. Jumpa itu apa sajalah yang boleh untuk diketepikan, pergi berhenti ketepikan. Faham tu? Ini bahagian daripada amal baik yang juga dihantarkan oleh Nabi. Wa wajadtu min masawi'i a'maliha. Saya juga dapat dihantarkan kepada saya perbuatan yang tidak baik yang dilakukan oleh umat adalah an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Ludah berada di masjid dan tidak dikuburkan, yakni tidak ditutup dengan tanah. Dahulu kafarah kepada orang, memanglah meludah dalam masjid itu adalah satu hal yang tidak sesuai disebabkan di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Tapi oleh kerana berada dalam keadaan darurat di masjid waktu itu, jadi mereka kalau meludah, kafarah daripada kesilapan, ketidaksopanan meludah di masjid, kafarahnya dahulu adalah ditutup dengan tanah. Jadi kalau meludah di tanah, tanahnya digali sedikit, ditutup ludah itu supaya tidak terpijak ataupun terkena kepada manusia yang mungkin salat di masjid tersebut. Dahulu adalah demikian. Kafarah kepada orang yang meludah di masjid adalah ditutup dengan tanah. Baginda bersabda, perbuatan ini kalau orang meludah di masjid dan tidak ditutup, tidak dikuburkan, tidak ditutup dengan tanah, perbuatan tidak sopan ini pun juga dihantarkan kepada aku. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan daripada sini kita melihat bagaimana ludah di zaman itu, bila mana di masjid dibayar kafarahnya, dilakukan kafarahnya dengan menutup dengan tanah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam meludah dalam hadis ini pada pakaiannya adalah mengelak daripada meludah ke tanah masjid. Jadi kalau seseorang berada dalam keadaan salat, kemudian ingin meludah waktu itu, bila mana meludah, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengambil selendangnya atau baju yang dipakainya, kemudian ludah itu dibuang di baju tersebut atau di kain tersebut, lalu kemudian digosok supaya supaya tidak mengalir, yang boleh jatuh juga ke bawah. Ini bahagian daripada menunjukkan kepada beberapa perkara penting. Yang pertama, menghormati kehormatan masjid supaya sentiasa bersih. Walaupun ludah ini adalah suci, tidak najis, tetap tidak boleh digunakan atau dilakukan di dalam masjid kerana dapat menodai kehormatan masjid. Dalam hal ini perlunya seorang mengambil kira tentang kehormatan masjid daripada segi kebersihannya. Yang mungkin kita kadang-kadang tidak sedarkan diri, potong kuku. Kadang-kadang dengan tangan pun potong kuku, lepas dibuang di situ. Sementara itu adalah rumah Allah Subhanahu wa taala. Atau maaf cakap, kalau korek hidung umpamanya, kemudian ada kotoran pun kadang-kadang terbiasa, tak sedarkan diri, tangan entah merayau pergi ke mana, tapi di rumah Allah Subhanahu wa taala karena dijaga tidak boleh mengotori. Walaupun kecil je, tak ada orang nampak pun juga, tapi tetaplah perbuatan mengotori itu mengotori. Nabi memberikan perumpamaan dalam hadis tadi, sekecil pun perbuatan itu tetap dihantarkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan demikian kebersihan masjid adalah perlu untuk dijaga. Seperti mana juga mempergunakan fasiliti masjid adalah perlu untuk disesuaikan dengan kadar keperluan. Yakni tidak menggunakan
fasiliti masjid lebih daripada keperluannya. Contohnya menggunakan air untuk berwudu, buka pipe dengan sekeras-kerasnya, pembaziran kepada hak milik masjid. Maka dalam hal ini dia ingin melakukan ibadah dengan berwudu, tapi caranya tidak betul. Dalam hal ini dia sudah melakukan kesilapan dan boleh berdosa kalau dirinya tahu cara demikian itu adalah dilarang di dalam agama. Menggunakan lampu masjid bukan untuk keperluan ekon masjid kalau bukan keperluan. Falhasil, fasiliti masjid yang itu adalah hak milik wakaf adalah tidak boleh dipergunakan kecuali sesuai dengan keperluan yang diperlukan di dalam masjid. Menggunakan air masjid untuk cuci kereta sendiri umpamanya, pun ini menggunakan air bukan pada tempatnya. Wahakadha, seperti mana ditekankan dalam hadis ini berkenaan dengan masalah tidak mengotori masjid walaupun dengan sesuatu yang suci seperti ludah, akan tetapi karena tidak layak di masjid maka dijaga kehormatan masjid. Perkara yang kedua, ludah yang ada kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tidak sama dengan ludah sesiapapun yang ada di atas muka bumi ini. Ludah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubat. Ludah Nabi sallallahu alaihi wasallam penawar kepada beberapa penyakit. Ludah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi sebab air yang kering boleh menjadi, atau sumur yang kering, perigi yang kering, sehingga boleh memancutkan air dengan begitu banyak disebabkan oleh kerana ludah baginda Rasulullah, agar supaya kita tidak menyamakan tentang ludah kita dengan ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Seseorang datang kepada Musailamatul Kadzab mengatakan, ini orang yang Musailamatul Kadzab, orang yang mendakwa dirinya sebagai nabi. Lalu mengatakan kepada Musailamah, "Ya Musailamah, sesungguhnya Muhammad itu meludahi kepada perigi yang kering, lalu airnya menjadi banyak. Perigi di tempat kita sekarang ini sedang kering. Bolehkah kamu meludahi kepada perigi itu untuk banyak kalau kamu betul nabi? Seperti mana Muhammad mendakwa nabi meludahi kepada perigi, periginya menjadi banyak. Bolehkah kamu juga meludah kepada perigi itu supaya membanyakkan air kepada kami?" Gal marhaba, gal ya Allah, kita pergi perigi nak meludah kepada perigi. Perigi itu yang ada air sikit diludahi oleh Musailamah, semakin habis itu air daripada istidraj yang ditunjukkan oleh Allah, atau ihanah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang mencabar gelaran yang diberikan oleh Allah kepada salah seorang yang amat dikasihi oleh Allah, yaitu gelaran kenabian dan kerasulan yang untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang kafir Quraisy bernama Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi merupakan salah satu daripada juru runding yang dihantar oleh orang Quraisy untuk berunding dengan baginda Rasulullah dalam perjanjian damai Al-Hudaybiyah pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ketika Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi melihat keadaan kaum muslimin di samping Rasulullah, maka melihat satu keajaiban yang luar biasa tentang sopan santunnya sahabat kepada Nabi. Maka ketika kembali ke Mekah membawa hasil perundingan itu, kemudian Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi mengatakan, "Wahai kaumku, saya sudah datang pergi ke Kisra, raja Persia, sudah berjumpa dengan mereka. Saya pun jumpa dengan Kaisar, raja Romawi. Saya tak pernah jumpa orang sanjung orang lain, termasuk di Persia, termasuk di Romawi, seperti mana sanjungan sahabat Muhammad kepada Nabi Muhammad. Demi Allah, wahai kaumku, aku tidak melihat Muhammad menyuruh sesuatu kecuali mereka berebut nak tunaikan suruhannya. Tidak bercakap kecuali mereka semua mendengar percakapannya. Dan tidak meludah, dan ludah itu jatuh ke tangan salah seorang daripada mereka, melainkan menggosokkan dan mengusapkan kepada tubuh badannya.
Ini kejadian disaksikan oleh Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi dan diceritakan kepada bangsa Quraisy bagaimana sahabat Nabi Muhammad menyanjung tinggi termasuk di dalam menyikapi ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Imam Al-Bukhari juga menceritakan tentang perkara sedemikian dalam hadisnya yang dicatatkan juga oleh Imam Al-Bukhari, di mana sahabat Nabi berebut untuk mengambil ludah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan berbicara tentang masalah ludah tidak sama ludah baginda Rasulullah dengan ludah yang lainnya. Ini adalah keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hanya gerak. Bab ghaslil mar'ati ad-dama' an wajhi abiha. Bab ke-56, perempuan mulia yang membasuh darah pada wajah ayahnya. An Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu annahu sa'alahu an-nasu bi ayyi shay'in duwiya jurhun nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ma baqiya ahadun a'lamu bihi minni kana aliyun yaji'u bi tursihi fihi ma'un wa fatimatu taghsilu an wajhihi ad-dama wa ukhidha hasirun fa uhriqa fa hushiya bihi jurhuhu. Diriwayatkan dari Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, ditanya oleh sekelompok orang, dengan apa luka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diubati? Sahal menjawab, tidak seorang pun di antara sahabat-sahabatnya yang sekarang masih hidup yang lebih mengetahui hal itu daripadaku. Ali membawa air dengan perisainya dan Fatimah membasuh darah yang mengalir dari luka pada wajah yang mulia ayahnya. Kemudian jerami pun dibakar dan abunya ditaburkan di atas luka itu. Naam. Hadis menceritakan tentang beberapa perkara. Yang pertama adalah masyru'iyatut tadawi. Masyru'iyah at-tadawi. Masyru'iyah at-tadawi artinya kita disyariatkan untuk berusaha untuk mencari penawar atau obat bila mana kita sakit. Bukan berubat itu artinya orang tidak bertawakal kepada Allah dengan meyakini yang bagi sakit itu Allah, yang bagi sembuh pun juga Allah. Jadi tak perlu berubat. Macam mana tak berubat? Tak perlu berubat sementara Nabi SAW pun juga berubat. Berubat tidak menafikan tawakal kepada Allah, pasrah kepada Allah, bergantung kepada Allah, selagi berubat itu dijadikan sebab dan bukan dijadikan kesembuhan itu datang daripada ubat. Tidak. Tapi ubat itu adalah sebab untuk mendapatkan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana makan itu adalah sebab untuk mendapatkan kenyang dari Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha disebutkan dalam hadis ini tentang masyru'iyah, disyariatkannya seseorang itu bila mana sakit untuk berubat, karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah juga berubat. Hanya di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu dawa. Allah tidak menurunkan penyakit kecuali diturunkan bersama dengan penyakit itu dawa, penawarnya atau obatnya. Mungkin seorang akan bertanya, lalu bagaimana dengan penyakit penyakit HIV umpamanya, atau penyakit-penyakit yang lain yang tidak dapat diobati. Penyakit-penyakit yang belum dapat diobati di zaman sekarang belum boleh untuk dikatakan kalau penyakit itu tak punya penawar. Belum boleh untuk dikatakan penyakit itu tak ada obatnya. Tapi belum dijumpai obatnya. Belum dijumpai penawarnya. Mungkin tahap kemampuan orang di zaman sekarang ini daripada pakar-pakar dokter tidak dapat menyembuhkan penyakit yang HIV umpamanya, atau penyakit-penyakit yang seumpamanya yang belum dapat disembuhkan.
Dan untuk apa? Supaya manusia sadar bila mana adanya penyakit-penyakit seperti ini, dan dokter pun give up untuk mencari penawar kepada penyakit tersebut, supaya mereka sadar sepandai-pandainya dokter pun juga masih ada kelemahan dengan tidak mampu memberikan obat kepada penyakit-penyakit tertentu yang dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana di satu zaman dahulu pernah ada satu fenomena di mana ilmu sains itu dijadikan sebagai satu perkara yang muqaddas. Tahu perkara yang muqaddas? Ini perkara suci yang tak mungkin salah, dan mereka bergantung kepada sains. Yang di zaman kita sekarang pun juga provokasi seperti ini, ajakan untuk beriman kepada sains, khususnya di kalangan cerdik pandai, cukup kuat sehingga mereka lebih percaya kepada natijah saintifik berbandingkan kepada apa yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perkara-perkara yang gaib. Oleh sebab itu, kajian-kajian yang ada di zaman kita sekarang yang dianggap hasil yang otentik, yang benar bila mana dihasilkan oleh ahli saintifik melalui makmal mereka ataupun usaha-usaha yang mereka sudah buat hasil daripada kajian mereka. Di zaman Nabi Isa alaihissalam, adalah merupakan satu zaman yang mereka tergila-gila dengan ilmu sains, sehingga yang menjadi Tuhan kepada mereka, yang menjadi kepatuhan mutlak kepada mereka masyarakat di zaman itu adalah natijah saintifik, hasil daripada sains. Yang berlawanan dengan sains maka tidak akan mungkin diterima, walaupun yang berlawanan itu ataupun yang tidak menyetujui tentang hasil saintifik adalah agama ataupun wahyu Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala hantarkan Nabi Isa dengan mukjizat yang mencabar ilmu sains. Mukjizat mencabar ilmu sains. Dan Allah bila mana menghantarkan mukjizat itu disesuaikan dengan kondisi nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana masyarakat waktu itu adalah imbihar, gah dengan perkara yang khawarigul adah, yang di luar kebiasaan, sihir, perkara-perkara di luar kebiasaan, Allah hantarkan Nabi Musa dengan tongkat pun perkara luar biasa terjadi juga melalui tongkat Nabi Musa. Ketika di zaman Nabi Isa mereka gah dengan ilmu sains, Allah Subhanahu wa taala hantarkan Nabi Isa yang diberikan oleh Allah mukjizat dapat menyembuhkan penyakit yang tidak boleh disembuhkan oleh ahli sains di zaman itu. Adalah penyakit yang pertama, penyakit al-akmaha wal abrasa. Al-akmaha wal abrasa, penyakit orang buta dan orang penyakit apa namanya? Sopak. Kusta. Nah, dan juga mati. Ada dokter boleh kasih hidup orang mati? Sampai hari kiamat tak ada dokter boleh kasih hidup orang mati. Tapi Allah Subhanahu wa taala, apa yang dokter boleh buat kalau orang itu sudah nazak? Suruh bawa balik ke rumah. Dokter angkat tangan, kami angkat tangan tak boleh. Nah, sebab apa? Berhadapan dengan ruh nak keluar. Dan dua penyakit yang lain, buta dan penyakit kusta. Allah Subhanahu wa taala hantarkan kepada Nabi Isa alaihissalam mukjizat dapat menyelesaikan tiga perkara ini. Orang mati dihidupkan, orang buta disembuhkan, orang terkena penyakit kusta disembuhkan. Untuk mencabar prestasi pencapaian manusia dalam bidang sains adalah bukan menjadi patokan, bukan menjadi sandaran dalam segala hal. Itu bahagian daripada secuil daripada ilmu yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Dzalika mablaghuhum minal ilmi. Itu sedikit pencapaian manusia tentang ilmu.
Tapi tak boleh pencapaian yang ada dengan saya, semua orang mesti sesuai dengan saya punya pencapaian. Mungkin orang lain setelah ini, zaman ini ada pencapaian yang lebih hebat lagi. Dan dalam hal ini tak ada orang dibenarkan membatasi ilmu kepada dirinya. Dan ini adalah bukti di mana Allah Subhanahu wa taala menzahirkan keilmuan kepada Nabi Isa untuk mencabar orang yang mendakwa dirinya berilmu dan sudah sampai kepada peringkat tertinggi dalam keilmuan, dilemahkan, ditunjukkan kelemahan mereka, tidak dapat menyembuhkan penyakit buta dan juga penyakit kusta serta orang yang sudah akan meninggal dunia, mereka angkat tangan. Pada akhirnya Nabi Isa dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Idzan tidak ada penyakit yang diturunkan oleh Allah kecuali ada penawarnya. Hanya kalau belum dijumpai, maknanya tahap kemampuan zaman itu adalah belum menjumpai penawar kepada penyakit tersebut. Ini bila mana dilihat penawar itu adalah daripada perubatan-perubatan yang dibuat oleh manusia. Adapun makna yang kedua daripada penawar itu adalah makna penawar tersebut adalah kesembuhan langsung yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun terkadang tanpa berubat. Idzan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada peperangan Uhud ditanya manusia bertanya kepada salah seorang sahabat, dengan cara apa luka Nabi SAW diubati? Maknanya mereka pun mengubati luka baginda Rasulullah SAW. Dalam peperangan Uhud, baginda Rasulullah SAW luka di beberapa tempat. Bibirnya luka, al-wajnah ini pun luka, bahagian daripada gigi geraham baginda Rasulullah pun juga luka, yakni banyak anggota badan, lutut pun luka karena tersungkur berkali-kali. Yang banyak mengeluarkan darah adalah pada bahagian wajah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mungkin karena wajah ini adalah mempunyai kulit yang tipis dan wajah Nabi, kulit Nabi itu putih dan wajah Nabi itu agak lebar sehingga dan badan Nabi pun berisi sehingga darah itu banyak daripada wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika darah itu banyak keluar daripada wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah Az-Zahra membawa air. Darah yang keluar itu dibersihkan dengan air. Luka kalau dibersihkan dengan air, dia akan semakin mengeluarkan banyak luka lagi, sehingga semakin banyak darah yang keluar. Siti Fatimah berusaha untuk mengobati luka Nabi, membersihkan luka Nabi dengan menggunakan air, akan tetapi didapati darah itu semakin banyak keluar. Barulah Siti Fatimah mengambil hasir. Hasir sejenis daripada tikar yang dibuat daripada dedaunan yang kering, dibakar, dan habuk daripada debu bakaran itu diambil dan diletakkan pada pipi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah luka itu berhenti daripada keluar daripada wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam tertampal luka itu dengan debu tadi dan tidak lagi keluar daripada wajah baginda Rasulullah. Dan daripada hadis ini kita melihat beberapa perkara. Yang pertama tentang ahli keluarga adalah orang yang diutamakan untuk merawat keluarganya kalau sakit. Di sini yang luka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mengobati adalah putri baginda Rasulullah dan menantunya, yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mereka berdua yang mengobati luka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan yang perlu diambil juga di sini, ahli keluarga adalah mesti bersegera untuk mengambil langkah bila mana ada di tengah-tengah ahli keluarga mereka yang sakit untuk mengobati kepada pesakit daripada ahli keluarganya.
Yang kedua berkenaan dengan hukum darah. Hukum darah dalam saya ingat dalam kelas yang lalu pun saya sudah perbahaskan bahwasanya darah itu adalah najis kecuali hati. Akan tetapi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam darahnya adalah berbeza dengan darah manusia yang lain. Seperti mana ludahnya tak sama dengan ludah yang lain, demikian juga darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ramai daripada ahli hadis yang mengatakan kalau darah baginda Rasulullah itu adalah tidak najis, darah Nabi adalah suci. Dan ini diambil daripada satu peristiwa di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berbekam dan darah kotor yang keluar itu diperintahkan oleh Nabi kepada salah seorang sahabat untuk membuangnya di tempat yang tak ada orang yang tahu. Maka diambil oleh sahabat itu, dibawa, lalu sahabat itu meminum darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya dibuang. Maka kata sahabat itu ketika kembali kepada baginda Rasulullah dan ditanya oleh Nabi, "Sudah kamu buang?" Dikata, "Sudah." "Di mana?" "Di tempat yang orang tak tahu." Kata baginda Rasulullah, "Engkau minum ke?" Dia mengatakan, "Ya." Maka Nabi SAW mendoakan kepada sahabat tersebut. Bila mana di sini dinyatakan kalau darah itu adalah najis, maka Nabi tidak akan menunda memberikan penjelasan tentang perbuatan itu salah bila mana perbuatan itu memang salah. Tetapi justru Nabi mendoakan kepada sahabat itu menunjukkan bahwasanya apa yang dilakukan itu adalah tidak salah karena ianya terkait dengan orang yang dikecualikan berbandingkan kepada orang selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ahli hadis juga menceritakan tentang saya ingat dalam beberapa kelas yang lalu saya perbahaskan juga berkenaan dengan hukum kencing, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang di dalam sejarah pun dinyatakan dua orang perempuan, dua-dua namanya Barakah. Yang satu Barakah Ummu Aiman, yang kedua Barakah juga namanya, tapi gelarannya adalah Ummu Yusuf. Yang kedua-dua pernah melihat adanya bekas yang di situ bekas itu ada air, disangka itu air biasa, maka diminum. Ternyata itu adalah waktu malam baginda Rasulullah meletakkan air kencingnya di bekas itu untuk dituangkan keesokan harinya. Tidak disedari oleh Ummu Aiman kalau air itu untuk dibuang, akan tetapi diminum olehnya. Ketika esok harinya baginda Rasulullah bersabda kepada Ummu Aiman, "Wahai Ummu Aiman, buanglah air yang di tempat itu." Dia mengatakan, "Aku sudah meminumnya." Nabi tersenyum dan juga mendoakan, "Kamu tidak akan ditimpa sakit perut," kata Nabi SAW. Ini adalah beberapa keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Idzan yang menciptakan Rasulullah adalah Allah, yang meletakkan keistimewaan pun juga kepada Rasulullah adalah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak kalau saja dalam hadis yang lalu berkenaan dengan kencing daripada onta itu boleh menjadi penawar kepada penyakit seseorang yang Nabi suruh minum daripada air kencing onta, apatah lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idzan ini berkenaan dengan masalah hukum daripada darah antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun yang lainnya. Gerak. Bab as-siwak. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fawajadtuhu yastannu bisiwakin biyadihi yaqulu u'u wasiwaku fi fihi ka'annahu yatahawwa'u. Diriwayatkan dari Abu Musa radhiyallahu anhu, aku menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa siwak dalam genggaman tangannya, kemudian menggosok giginya dan terdengar suara
seakan Nabi SAW hendak muntah ketika siwak itu masih berada di dalam mulutnya. An Hudzaifah radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-laili yashusu fahu bis-siwak. Diriwayatkan dari Abu Hudzaifah radhiyallahu anhu, bila pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun pada malam hari, Nabi sallallahu alaihi wasallam menggosok giginya dengan siwak. Naam. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan bab as-siwak dalam bab al-wudu atau hadis tentang siwak dalam bab al-wudu karena bahagian daripada perkara yang dituntut dalam bersuci adalah menggunakan as-siwak. Lebih-lebih lagi bila mana hendak berwudu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laula ana syuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki 'inda kulli wudu." Kalau tidak memberatkan kepada umatku, maka ku perintahkan kepada mereka untuk bersiwak sebelum wudu. Dalam riwayat yang lain, ku perintahkan bersiwak sebelum salat. Kalimat laula an asyuqqa, kalau tidak memberatkan kepada umatku, yakni seakan-akan perkara siwak itu terlalu penting sehingga Nabi mengatakan kalau tidak memberatkan, karena memang itu perkara terlalu penting, akan kuperintahkan pada umatku untuk menggunakan as-siwak. Yakni al-ulama memberikan penjelasan hampir saja siwak itu menjadi wajib. Disebabkan bahasa Nabi ketika ingin menganjurkan siwak dengan mengatakan kalau tidak memberatkan kepada umatku, kuperintahkan, yakni dengan sifat perintah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mempergunakan as-siwak pada setiap kali wudu dan juga pada setiap kali as-salat. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-siwaku madharatun lil fam wa mardatun lirrabb. Siwak itu madharatun, mensucikan mulut, dan juga mardatun lirrabb, menjadi sebab ridha Tuhan kepada orang yang bersiwak. Oleh sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa membawa siwak pada setiap keadaan dan mempergunakan di tempat-tempat tertentu. Baginda sallallahu alaihi wasallam menggunakan as-siwak. Siti Aisyah ditanya, wahai Aisyah, apa perbuatan pertama yang dilakukan oleh Nabi kalau masuk rumah? Katanya perbuatan pertama Nabi masuk rumah menggunakan as-siwak. Masuk rumah menggunakan as-siwak. Sampai masuk rumah pun juga menggunakan as-siwak. Dalam hadis ini dinyatakan tentang Abi Musa mengatakan, saya datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam fawajadtuhu yastannu. Saya melihat baginda Rasulullah yastan. Yastannu artinya menggosok gigi atau menajamkan gigi dengan menggunakan siwak di tangannya, menggunakan siwak di tangannya. As-siwak itu secara bahasa artinya adalah ad-dalku, menggosok secara bahasa. Adapun secara ilmu fiqh, siwak itu adalah sesuatu yang kasar yang digunakan untuk menggosok kepada gigi. Sesuatu yang kasar. Maka dalam hal ini ahli fiqh mengatakan apa saja yang kasar, yang suci, yang tidak mempunyai kehormatan, boleh dipergunakan untuk sebagai siwak. Yang suci tak boleh daripada benda najis. Yang tidak mempunyai nilai kehormatan, yakni bahannya itu bukan daripada bahan yang ada tulisan ayat Al-Quran umpamanya atau tulisan hadis, digunakan untuk siwak, tidak diperbolehkan sebab ada nilai di situ ayat Al-Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kasar maknanya bukan daripada yang amlas, bukan yang licin, maka boleh dipergunakan untuk sebagai as-siwak.
Sehingga mereka ahli fiqh mengatakan as-siwaku walau bi tarafith thawb. Gunakanlah siwak walaupun dengan penghujung kain baju untuk tidak terlepas daripada fadilah menggunakan as-siwak. As-salatu bisiwakin khairun min 70 salat bighairi siwak. Salat dengan siwak lebih baik daripada 70 kali salat tanpa siwak. RM2 dijual itu siwak kalau dijual. Dapat fadilah amat luar biasa bagi orang yang mahu ingin meraih ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Idzan fawajadtuhu yastannu, yakni menggosok giginya dengan siwak atau menajamkan giginya dengan siwak sampai yaqulu yakni seakan-akan ingin muntah. Maksudnya adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggunakan siwak pada gigi dan baginda Rasulullah juga menggunakan siwak pada lisan. Sehingga dalam riwayat yang lain dinyatakan kalau baginda menggunakan siwak pada lisannya juga. Hanya perbezaannya orang menggunakan siwak pada lisan berbeza dengan menggunakan siwak pada gigi. Kalau pada lisan daripada atas ke bawah macam ni. Tapi kalau pada gigi daripada tepi, daripada tengah pergi ke tepi kanan, kemudian kembali kepada ke tepi sebelah kiri, daripada ujung gigi atas dan juga gigi bawah. Ini sunnah menggunakan siwak. Apa hikmah daripada aswak? Yang pertama, madharatun lil fam. Madharatun lil fam, yakni mensucikan mulut, yakni mengelak daripada bau mulut yang tidak sedap. Sebagaimana dalam hadis yang kedua, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana bangkit waktu malam, Nabi akan bersiwak terlebih dahulu. Maka di sini ada beberapa tempat digalakkan seseorang menggunakan aswak. Yang pertama, ketika hendak wudu. Yang kedua, ketika hendak salat. Yang ketiga, ketika ketika hendak tidur. Yang keempat, ketika bangun daripada tidur. Yang kelima, ketika masuk ke dalam rumah sebagaimana hadis yang saya bacakan tadi. Yang keenam, ketika hendak membaca Al-Quranul Karim. Yang ketujuh, bila mana ada bau tak sedap kepada mulut, gunakan siwak, karena hikmah daripada siwak adalah menghilangkan bau yang tidak sedap pada mulut. Walihada pentingnya seseorang menjaga mulut itu ketika khususnya bila mana selepas bangun tidur ataupun selepas makan yang mungkin, atau setelah dalam keadaan perut ini kosong, jadi akan naik ke atas itu gas yang daripada bawah itu, daripada perut, sehingga menyebabkan bau tidak sedap kepada mulutnya. Hanya saja kalau seorang itu sedang berpuasa, tidak disunnahkan menggunakan aswak setelah zawal. Setelah zawal, yakni setelah masuk matahari condong masuk waktu zuhur, karena orang yang berpuasa bau tidak sedap mulut itu di sisi Allah lebih wangi daripada minyak kasturi. Walaupun Al-Imam An-Nawawi tetap mengatakan sunnah menggunakan siwak bagi mereka yang berpuasa walaupun selepas masuk waktu zuhur, selagi tidak mempunyai niat untuk menghilangkan bau mulut, akan tetapi menggunakan siwak semata-mata untuk dipergunakan di tempat yang memang digalakkan untuk mempergunakannya, seperti wudu dan juga seperti di dalam as-salat. Dan dalam hal ini menggunakan siwak digalakkan di beberapa tempat, seperti mana juga menjaga kebersihan siwak adalah perkara yang juga digalakkan, yakni jangan sampai dibiarkan siwak tanpa dibersihkan, dicuci. Nanti kita akan dengar bagaimana Siti Aisyah mencuci siwak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idzan itulah beberapa perkara yang terkait dengan masalah aswak, anjurannya dan bila dipergunakan aswak. Adapun hal-hal yang boleh menyamai siwak seperti brush gigi, itu pun bahagian daripada siwak. Seorang malam nak tidur, pergi berwudu, tentunya adalah menggosok gigi. Kalau tidak terbawa siwak itu, niatkan gosok gigi itu adalah sebagai siwak sebelum berwudu. Tapi berapa ramai orang yang meniatkan ketika brush gigi untuk siwak. Tujuannya brush gigi adanya menjaga kebersihan gigi ketika hendak tidur.
Kalau dia niat ketika gosok gigi untuk siwak sebagai muqaddimah sunnah yang digalakkan sebelum wudu, dia mendapatkan fadilah daripada melakukan siwak sebelum melakukan wudu walaupun menggunakan brush gigi. Ini adalah bahagian daripada al-fuqaha yang mengkiaskan tentang siwak adalah tidak semestinya dengan kayu sugi, akan tetapi daripada bahan apapun juga yang kasar yang boleh digunakan untuk sebagai siwak. Tentunya kita tak akan pergi ke masjid bawa brush gigi ke masjid, nanti nak siwak di masjid dengan brush gigi, orang pun lain macam di dalam melihatnya. Tapi belilah siwak yang sebenar, kayu suginya itu untuk mendapatkan fadilah sunnah menggunakan siwak sebelum wudu dan menggunakan siwak sebelum as-salat. Ini berkenaan dengan masalah siwak. Gerak. Bab daf'i siwaki ila al-akbar. Bab ke-58, memberikan siwak kepada orang yang paling tua dalam kelompok. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala arani atasawwaku bisiwakin faja'ani rajulani ahaduhuma akbaru min al-akhar fanawaltu siwaka al-asghara minhuma faqila li kabbir fadafa'tuhu ila al-akbar minhuma. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, aku bermimpi membersihkan gigiku dengan siwak dan dua orang datang menemuiku, yang seorang lebih tua dari yang lainnya dan aku memberikan siwak kepada yang lebih muda. Kemudian aku diberitahu bahawa aku harus memberikannya kepada yang lebih tua di antara mereka berdua, maka kulakukan hal itu. Aywa. Hadis yang lebih memberikan galakan kepada seseorang untuk bersiwak ketika hendak salat. Sehingga orang yang tak punya siwak dipinjamkan siwak kepada orang yang punya siwak. Yang tak punya siwak dipinjamkan. Dalam hadis ini diceritakan ada dua orang, dua-dua tak punya siwak. Kemudian siwak itu diberikan kepada salah seorang daripada mereka, yakni dipinjamkan agar supaya digunakan siwak itu, diberikan kepada yang kecil. Kemudian diperintahkan kepada orang yang memberi itu supaya kabir, berilah kepada yang lebih tua. Barulah diberi kepada yang lebih tua. Hadis ini memberitahukan kepada beberapa perkara penting. Yang pertama adalah galakan untuk bersiwak di dalam salat. Kalaupun perlu untuk meminjam, walaupun saya yakin tak ada orang nak pinjam siwak ke time salat, lebih-lebih di zaman kita sekarang yang was-wasnya tinggi, nanti bawa kuman ke apa semua, memang tak dinafikan benda itu boleh terjadi kepada sesiapa saja. Dan juga al-akhdhu bil hadar, mengambil hati-hati pun perkara yang penting juga. Kalaupun tak mau pinjam siwak orang dulu mungkin baik sahabat Nabi SAW, tentunya siwaknya adalah barakah. Tapi zaman kita sekarang kalau tak perlu pinjam, bawa siwak sendiri. Tapi jangan tidak bersiwak ketika hendak salat. Sehingga ketika salah seorang daripada mereka diberikan kepada yang lebih muda, maka diperintahkan supaya berikan kepada yang lebih tua untuk menghormati orang yang lebih tua berbandingkan kepada yang lebih muda. Hadis ini menceritakan tentang bagaimana menempatkan orang tepat kepada tempatnya. Di antara orang yang perlu ditempatkan tepat pada tempatnya adalah orang tua. Orang tua yang dimaksudkan di sini adalah orang yang lebih tua usianya. Kalau orang tua yang melahirkan kita memang tidak dinafikan, itu adalah diutamakan. Tapi orang tua yang lebih tua daripada kita, hendaklah mereka itu mempunyai hak untuk dihormati dan dikedepankan. Datang kata baginda Rasulullah SAW, inna min ijlalillah ikram dhi asyaibatil muslim. Bahagian daripada mengagungkan atau membesarkan Allah adalah bila mana orang berbuat di dalam menghormati orang tua yang muslim. yakni orang yang sudah ada rambut putihnya, artinya orang yang lebih tua lah daripada orang Islam. Bila mana dihormati, itu bahagian daripada penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang dua orang adik-beradik kepada baginda Rasulullah SAW, ingin mengemukakan permasalahan di antara mereka. Lalu ketika itu yang ingin bercakap adiknya, maka Nabi bersabda, kabbir kabbir,
yang tua dulu bercakap, yang tua dulu bercakap. Kata baginda Rasulullah sebagai penghormatan kepada orang tua. Yang nak bercakap pun juga diperintahkan oleh Nabi SAW adalah yang lebih tua. Di dalam menjadi imam, bila mana di dalam imam itu tak ada orang yang alim, tak ada orang yang hafid, tak ada orang yang qari, tak ada orang yang faqih, yang ada adalah sama-sama levelnya sama semua, maka yang berhak untuk menjadi imam yang lebih tua. Wa hakadha, didahulukan orang tua itu dalam beberapa perkara yang di tempatnya, ya, di tempatnya. Artinya kalau menjadi imam, yang menjadi imam adalah keutamanya orang yang alim, yang faqih, yang qari, yang hafal Al-Quranul Karim. Tapi kalau tak ada atau semuanya sama rata, hafidnya sama, ilmunya sama, semuanya sama, siapa yang berhak menjadi imam adalah yang lebih tua. Umur mempunyai nilai tersendiri di dalam agama kita yang perlu untuk dihormati. Ikram asy-syaikhukhah, yakni menghormati orang tua. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang hak orang tua yang perlu dihormati, yakni tentang usianya, ya, tentang usianya. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang dua perempuan yang bekerja mengambil tugas orang tuanya karena sudah tua. Bukan sekedar orang tua saja, tapi karena umurnya sudah tua, yaitu anak kepada Nabi Syuaib. Anak kepada Nabi Syuaib ketika keluar untuk mengambil air, kemudian perigi itu dikelilingi oleh ramai laki-laki. Dua perempuan anak Nabi Syuaib menunggu di bawah pokok sebelah sana. Lalu kemudian Nabi Musa melihat kepada dua perempuan dihampiri oleh Nabi Musa. Ditanya, kenapa kamu keluar? Katanya, kami keluar untuk mengambil air, tapi kami menunggu mereka para pengembala itu selesai daripada mengambil air dan mereka pergi, baru kami nak mengambil. Sebab apa? Wa abuna syaikhun kabir. Orang tua saya dah tua. yakni diberitahukan usia yang sudah lanjut kepada orang tua menyebabkan saya bertanggung jawab untuk memenuhi segala keperluan yang berada di dalam rumah. Maka umur tua itu mempunyai kedudukan tersendiri di dalam agama, diceritakan dalam ayat tersebut untuk dapat menghargai usia yang sudah tua kepada seseorang. Oleh sebab itu perkara yang mesti diambil tindakan baik itu kepada badan-badan kebajikan untuk mengambil berat tentang orang-orang tua yang mungkin terbiar disebabkan kondisi daripada ahli keluarganya yang tidak mampu umpamanya merawat, untuk menjaga kepada mereka, karena ini tuntutan dalam agama menghormati orang tua yang sudah tua apapun usianya, apapun agamanya, dan apapun juga keadaannya, adalah adanya badan-badan kebajikan untuk menjaga kepada mereka, karena ini adalah bahagian daripada ajaran yang dibawa di dalam agama al-Islam. Walaupun memang kalau orang tua itu punya keluarga yang bertanggung jawab tentang ahli keluarganya lebih diutamakan, akan tetapi bila mana ahli keluarganya tidak mampu, maka badan kebajikan adalah digalakkan untuk menjaga kepada mereka. Dan dalam hal ini nawaltu siwak, yang diberikan siwak itu. Berkongsi siwak pada zaman itu adalah perkara yang biasa. Mungkin tidak ada di zaman kita sekarang. Kalau orang bagi siwaknya kepada orang lain, orang mungkin akan menganggapnya sebagai kotor ataupun jijik dan seterusnya. Akan tapi di zaman itu adalah yang tidak mempunyai siwak terkadang menggunakan siwak orang lain. Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha menceritakan tentang bagaimana Siti Aisyah merawat dan menjaga siwaknya Nabi SAW. Jadi siwak itu bukan selalu dipakai saja tanpa dibersihkan. Tak, kena mesti dibersihkan, karena siwak digunakan dibersihkan mulut. Kalau kerap kali digunakan tak dibersihkan, siwak itu pun jadi bau juga, disebabkan oleh karena tidak dibersihkan. Baginda Rasulullah memberikan siwaknya kepada Siti Aisyah. Aisyah, cuci siwakku ini. Diperintahkan untuk mencuci. Apa tujuannya? Supaya siwak itu adalah kekal dalam keadaan bersih, walaupun mulut Nabi tak bau macam mulut orang lain.
Sebagaimana saya katakan, keistimewaan yang Allah berikan kepada ludah Nabi tak sama dengan yang lain, akan tetapi mengajar kepada umatnya supaya menjaga itu siwak tetap bersih dengan dicuci. Oleh sebab itu Siti Aisyah ketika mengambil itu siwak Nabi SAW tak dicuci dulu, digunakan dulu sebelum dicuci. Dari gunakan baru dicuci, baru diserahkan kepada Nabi SAW. Kenapa tidak dicuci dulu, digunakan, cuci balik bagi kepada Nabi SAW? Tak, diambil dulu, digunakan dulu, baru setelah itu dicuci dan diserahkan kepada Nabi SAW. Bijaknya, cerdik, wanita, perempuan, tapi kalahkan banyak laki-laki. Siti Aisyah istri Nabi cari berkah daripada Nabi SAW. Ini siwak sudah digunakan oleh baginda Rasulullah SAW dan digosok di gigi Nabi, maka diambil Siti Aisyah, ambil keberkatan daripada Nabi SAW. Adab dan sopan santunnya Siti Aisyah waktu itu adalah tidak menggunakan, setelah digunakan oleh Siti Aisyah, dicuci baru diserahkan kepada Nabi SAW. Tetapi pernah berlaku juga satu hari ketika baginda Rasulullah sedang berbaring dalam keadaan sakit, dan pada sakitnya itu beliau wafat di pangkuan Siti Aisyah. Di sebelah Siti Aisyah ada saudaranya Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu Abdullah ibn Abi Bakar As-Siddiq melihat kepada Siti Aisyah melihat ada di tempat itu diletakkan siwak di situ. Nabi dalam keadaan terbaring melihat kepada siwak itu dan memberikan isyarat dengan matanya untuk diberikan siwak kepada beliau. Maka Siti Aisyah yang cam dan faham maksud Nabi menyuruh kepada saudaranya untuk mengambil siwak tersebut, dan kemudian dipegang oleh Siti Aisyah. Didapati siwak itu berada dalam keadaan masih kering, berada dalam keadaan kering. Siti Aisyah khawatir keringnya siwak ini akan menyakitkan bila mana tersentuh kepada bibir ataupun kepada gigi ataupun kepada gusi Nabi SAW. Maka Siti Aisyah melembutkan siwak itu dengan digigit oleh Siti Aisyah sampai lembut, baru digosokkan oleh Siti Aisyah kepada mulut Nabi Muhammad SAW. Dan itulah kata Siti Aisyah pertama atau itulah keberkatan yang didapat olehku bercampurnya siwak yang sudah disentuh oleh Siti Aisyah, dilembutkan dengan mulutnya, kemudian digosokkan kepada mulut Nabi Muhammad SAW. Siti Aisyah bangga dengan kejadian itu karena bersama dengan baginda Rasulullah dan keberkatan yang didapat antara baginda Rasulullah dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Idzan, dalam hal ini berkenaan dengan masalah as-siwak adalah perkara yang aman disukai oleh Nabi, sehingga dalam keadaan beliau sakit tenat itu juga masih Nabi meminta kepada Siti Aisyah agar supaya disiwakkan. Terdapat beberapa faedah yang lain kepada as-siwak. Siwak menguatkan kepada gigi dan juga gusi. Siwak khususnya kalau yang masih baru dapat membunuh kepada kuman bahagian dalam bila mana rasa yang ada kepada siwak itu ditelan ke dalam. Dan siwak dapat mencerdaskan otak, dan banyak lagi fadilah daripada siwak yang fadilah itu keduniaan, yang keduniaan sebagaimana saya sebutkan, selain daripada fadilah akhirat yang bersifat ganjaran, sebagaimana dalam hadis-hadis yang saya sebutkan sebentar tadi. Kita sampai kepada hadis yang terakhir daripada bab wudu sebagai menutup kelas kita. Fadhil. Bab fadli man bata 'ala al-wudu. Bab ke-59, keutamaan orang yang tidur dalam keadaan berwudu. Anil Bara bin Azib radhiyallahu anhuma qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah thumma taji' ala shikkika al-ayman thumma qul allahumma aslamtu wajhiya ilayk allahumma aslamtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu zahri ilayk rahbatan wa rahbatan ilayk لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت
فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة واجعلهن آخر ما تكلم به. قال فرددتها على النبي صلى الله عليه وسلم فلما بلغت اللهم آمنت بكتابك الذي أنزلت قلت ورسولك قال لا ونبيك الذي أرسلت. Diriwayatkan dari Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda kepadaku, kapanpun engkau hendak tidur, berwuduklah terlebih dahulu sebagaimana engkau hendak mengerjakan solat. Berbaringlah dengan menghadap ke arah kanan dan berdoalah, Allahumma aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa ja'altu dhahri ilaik rahbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi arsalta. Ya Allah, aku berserah diri kepadamu, mempercayakan seluruh urusanku kepadamu. Aku bergantung kepadamu untuk memperoleh berkahmu dengan harapan dan ketakutanku kepadamu. Tak ada tempat untuk melarikan diri darimu, tak ada tempat untuk perlindungan dan keamanan selainmu. Ya Allah, aku percaya pada kitabmu yang engkau turunkan dan aku percaya kepada nabimu yang telah engkau utus. Maka apabila malam itu engkau mati, kau akan mati dalam keimanan terhadap Islam. Biarkanlah kata-kata tadi menjadi kata-katamu yang terakhir. Aku mengurang doa itu di hadapan Nabi SAW dan ketika sampai pada kalimat Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta, ya Allah, aku percaya kepada kitabmu yang telah engkau turunkan. Aku melanjutkan wa rasulika, dan rasulmu. Nabi SAW bersabda, bukan, tapi katakan wa nabiyyika alladhi arsalta, nabimu yang engkau utus. Aywa, hadis yang terakhir adalah babul wudu, diakhiri oleh Imam Al-Bukhari tentang fadilah al-wudu sebelum tidur, dan ini adalah bahagian daripada adab kepada orang yang hendak tidur adalah berwudu. Tidur bahagian daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlih. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah tidur kamu di waktu malam dan juga di waktu siang, serta kamu usaha untuk mencari rezeki. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tidur ini bahagian daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh kerana manusia ketika sedang dalam keadaan tidur tidak dapat mengontrol dirinya, akan tetapi kontrol Allah tetap ada kepadanya dengan pergerakan anggota tubuh badan, darah, jantung dan seterusnya bekerja seperti biasa. Dan juga hikmah daripada tidur itu yang sepatutnya menjadi sebab kepada seseorang untuk mengembalikan energi yang sudah dipergunakan sepanjang hari, supaya kembali energi itu dipergunakan untuk hal-hal yang membawa ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adab ketika menyikapi nikmat tidur ini adalah disikapi dengan al-wudu, disebabkan oleh kerana bila mana seseorang melakukan sunnah sebelum tidur atau adab sebelum tidur al-wudu, maka ianya adalah merupakan selain membersihkan badan daripada hadas, hakikatnya adalah membersihkan ruh dengan kesucian yang batin, agar supaya ruh itu pun bersih. Kalau apa-apa jadi kepada seseorang itu dalam tidurnya, maka ruhnya kembali kepada Allah dalam keadaan suci. Karena manusia bila mana tidur, ruhnya itu diangkat oleh malaikat. Kalau tidurnya dalam keadaan suci berwudu, maka ruhnya pun naik juga berada dalam keadaan suci. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha Allah mematikan nyawa bila mana tiba ajalnya, dan juga yang belum tiba ajalnya ketika ia berada dalam keadaan tidur. Yakni bila mana ajal itu tiba akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang yang berada dalam keadaan tidur, bila mana tiba ajalnya pun akan diangkat juga oleh Allah. Kalaupun tidak, akan dikembalikan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidur akhul maut, saudara kepada kematian, yakni menyerupai kepada kematian, karena orang yang mati tak sedar apa yang berlaku kepada dirinya, orang yang tidur pun juga tidak sedar apa yang berlaku kepada dirinya saat ia itu berada dalam keadaan tidur. Oleh sebab itu, keadaan tidur itu keadaan tidur yang ruh itu akan naik bila mana disikapi dengan berwudu sebelum tidur, maka ruh yang naik pun adalah termasuk ruh yang suci. Bila mana tidak, maka pun dalam keadaan ruh yang tidak suci.
Ini adalah berkenaan dengan adab ketika seorang hendak tidur. Selain daripada wudu akan sebelum tidur, dan di dalam berwudu sebelum tidur, adakah perlu berwudu kalau orang itu sudah dalam keadaan wudu? Dia sudah wudu, kemudian nak tidur, perlu berwudu atau tidak? Atau seseorang berwudu, sholat witir, kemudian nak tidur? Ulama mengatakan bahwasanya pandangan yang pertama mengatakan disunnahkan untuk memperbaharui wudu ketika hendak tidur. Sebab hadis ini mengatakan idza ataita madja'aka, kalau kamu ingin tidur fatawadda, maka berwudulah kamu seperti mana wudu kamu di dalam salat. Tanpa dinyatakan kalau kamu dalam keadaan hadas. Tak disebutkan, disuruh wudu baik dalam keadaan hadas ataupun berada dalam keadaan suci. Maka dalam hal ini pandangan pertama mengatakan tetap disunnahkan untuk berwudu ketika hendak tidur walaupun orang itu sudah berada dalam keadaan wudu. Pandangan yang kedua mengatakan tidak, intinya kepada adab tidur itu bersuci. Kalau sudah bersuci maka dia tidur, maka tidak perlu memperbaharui kepada wudunya lagi. Orang bila mana hendak tidur, tapi sebelum tidur dia nak salat witir contohnya, maka bila mana wudunya untuk salat itu disekalikan untuk wudu ketika hendak tidur, maka ini adalah merangkumi dua perkara tadi, wudu untuk salat, wudu pun sekaligus untuk tidur. Dan bila mana bagi mereka yang tidur dan bersama dengan istrinya, maka tidaklah perlu untuk berjauhan kutub utara dengan kutub selatan karena khawatir terbatal. Memang dalam mazhab Imam Syafi'i bersentuhan suami dengan istri adalah bahagian daripada perkara yang membatalkan kepada wudu. Aula mastum an-nisa, dalam Al-Quranul Karim aula mastum an-nisa, yakni perkara yang membatalkan wudu adalah menyentuh kepada perempuan. Walaupun dalam mazhab yang lain maksud daripada membatalkan wudu menyentuh perempuan di sini bukan sentuhan kulit dengan kulit, akan tetapi al-jima'. Hanya Imam Syafi'i seorang sahaja daripada 4 mazhab ini yang mengatakan bahwasanya membatalkan wudu bersentuhan kulit laki-laki dengan kulit perempuan termasuk yang bukan muhrim. Termasuk dalam hal ini adalah suami dengan istrinya, kedua-duanya. Ini adalah diambil daripada lamastum. Di dalam bacaan yang lain adalah lamastum. Lamastum ada huruf alif pada la. Lamastum. Dalam bacaan yang lain lamastum. Lamasa itu artinya menyentuh, sementara lamasa boleh mempunyai lebih daripada satu arti. Yang pertama saling menyentuh, yang kedua adalah al-jima'. Itu bahagian daripada arti al-mulamasah atau lamastum. Al-Imam Syafi'i menafsirkan bacaan lamastum dengan bacaan lamastum. Lamastum ditafsirkan lamastum. Apa lamastum? Lamasa artinya menyentuh. Karena bacaan lamastum dibaca lamastum juga, di situ Al-Imam Syafi'i memahami bahwasanya lamastum artinya adalah menyentuh, karena bacaan yang lain adalah lamastum yang mana arti lamasa itu adalah menyentuh. Tapi madhab yang lain seperti Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan madhab-madhab yang lainnya mengatakan tidak batal bersentuhan suami dengan istri. Madhab Imam Malik mengatakan selagi tidak ada syahwat atau hawa nafsu. Jadi kalau kita hendak berwudu macam mana? Kalau hendak berwudu ketika hendak tidur dan tidak batal walaupun bersentuhan, ambillah wudu itu menurut madhab Imam Malik atau madhab Imam Abu Hanifah. Tentang syaratnya yang ada di dalam wudu, basuhlah wudu, berwudulah mengikut madhab mereka. Maka bila mana bersentuhan pun juga tidak sampai kepada perkara yang membatalkan kepada al-wudu. Ini yang pertama. Yang kedua,
adab di dalam tidur adalah berbaring dengan bahu bahagian kanan, sebagaimana dalam hadis Nabi SAW, macam posisi orang berada di kubur, yakni tepi badan sebelah kanan ini dengan dengan berbantalkan tangan di pipi. Ini adalah keadaan yang disunnahkan bagi seseorang ketika hendak tidur. Ulama juga memberikan penjelasan kenapa berbaring ke bahu sebelah kanan bukan sebelah kiri. Kata mereka mengatakan, ya, sebab jantung seseorang ini ada di sebelah kiri. Kalau berbaring di sebelah kiri, jantung itu dengan selesanya terletak. Keselesaan jantung dalam posisi tidur dengan bahagian kiri menyebabkan keselesaan yang terlalu selesa bagi seorang itu, sehingga tidurnya terlalu nyenyak dan khawatir tak bangun waktu subuh. Sehingga diletakkan cara tidur sebelah kanan supaya jantung tidak terlalu selesa ketika bahu kanan yang berbaring. Maka dengan demikian ketiadaan keterlaluan di dalam keselesaan ketika tidur memudahkan kepada orang itu untuk bangkit di waktu malam ataupun bangkit untuk melakukan sholat fajar. Ini kata mereka para ulama. Intinya adalah at-ta'abbud. Saya katakan dalam beberapa kelas yang lalu, setiap apa hukum yang ada dalam agama disikapi dengan dua perkara oleh para ulama. Imma ta'abbud, yakni ini Nabi yang buat, maka kita melakukannya karena dasar taat dan patuh kepada Nabi. Yang kedua adalah al-mu'allal, yakni ada hikmah dan ada sebabnya. Terkadang beberapa hukum yang kita belum tahu sebabnya, bukan berarti hukum itu tidak mempunyai sebab, akan tetapi disikapi juga dengan at-ta'abbud, yaitu sami'na wa ata'na. Ini adab yang berikutnya. Satu, berwudu. Yang kedua, tidur dengan tepi badan bagian sebelah kanan. Yang ketiga, membaca doa. Banyak doa-doa yang warid ketika hendak tidur. Bismillahirrahmanirrahim, yahbikamu, ayatul kursi, wallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dan juga akhir surat Al-Baqarah, dan juga subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ada beberapa adab doa zikir yang digalakkan ketika hendak tidur. Bila mana seorang mampu untuk melakukan keseluruhannya, lakukanlah secara keseluruhan. Semakin banyak amalan yang dibuat, semakin bermanfaat amalan tersebut kepada orang yang mengamalkan. Baik itu ayat kursinya, surat baginda Rasulullah ketika hendak tidur akan tadahkan tangannya dan membaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, lalu tiupkan ke tangannya dan diusapkan kepada seluruh tubuh badannya. Ini bahagian daripada perbuatan yang dibuat oleh Nabi SAW. Ayatul kursi digalakkan ketika hendak tidur. Akhir surat Al-Baqarah demikian. Subhanallah 33, alhamdulillah, dan Allahu akbar. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Lalu kemudian doa yang dalam hadis ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tsumma qul Allahumma aslamtu wajhi ilaik." Doa ini mengisyaratkan tentang pasrahnya seseorang ketika hendak tidur, seakan-akan nak serahkan ruhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni bila mana seseorang itu hendak tidur mempunyai perasaan yang sedemikian, maka dia akan dipenuhi dengan perasaan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala dan perasaan agar supaya ruh ini yang kalau tidur diangkat, kalau tidur diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni diangkat bermakna bukan terus dicabut, terkadang kembali, terkadang tak kembali. Ketika diangkat itu berada di antara alam dunia dan alam barzakh. Ruh ketika diangkat berada di alam dunia dan yang di pertengahan antara alam dunia dan alam barzakh. Melihat kadang-kadang orang berada dalam tidurnya bermimpi tentang ahli barzakh. Bermimpi tentang ahli al-barzakh. Kadang-kadang dikatakan bahwasanya mereka
orang yang hidup di dunia ini berkenalan dengan ahli barzakh melalui mimpinya, berjumpa dengan fulan dan seterusnya. Dan dalam hadis Nabi SAW diceritakan beberapa kisah mimpi para as-sahabah yang ada realitinya di alam nyata. Kali zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dua orang sahabat yang bersama dengan beliau yang ikut dalam peperangan, ada di antara mereka yang syahid dalam peperangan itu, lalu baju besinya dicuri. Baju besinya dicuri. Salah seorang daripada sahabat malam itu tidur dan jumpa dengan sahabat yang syahid ini. Bagi tahu, baju besi aku dicuri oleh si fulan. Disimpan di tempat fulan. Dibagi tahu. Siapa yang bagi tahu? Orang barzakh. Syahid tadi. Dan sampaikan kepada dia, ada berpesan beberapa pesanan dan mengatakan sampaikan kepada Khalifah Abu Bakar Siddiq. Kemudian last sekali bagi tahu yang syahid ini, bagi tahu kepada yang mimpi. Apa katanya? Kamu jangan anggap ini mimpi kosong. Diancam lagi. Supaya tidak dianggap mimpi itu mimpi biasa. Ternyata keesokan harinya didatangi orang yang mencuri itu di tempat yang ditunjuk sebagaimana dalam mimpinya semalam, dijumpai itu baju besi dan didapati orang itu mencuri. Disampaikan apa pesanan orang yang syahid tadi kepada Sayyidina Abu Bakar. Yang menakjubkan, Sayyidina Abu Bakar mengatakan tunaikan pesanannya walaupun berpesan dalam mimpinya. Faham dong? Qala Sayyidina di zaman kepimpinan Sayyidina Umar ibn Khattab, ada satu tahun namanya Amur Ramadah. Amur Ramadah ini tahun kemarau panjang, sehingga tumbuh-tumbuhan tidak boleh tumbuh. Kambing-kambing kering. Ada seorang itu nak sembelih kambing nak dimakan, tak boleh dimasak itu dagingnya, terlalu kering karena kambing tak makan. Maka seorang ini datang ziarah kepada kubur Nabi SAW, mengatakan adrik ummatak, yakni selamatkan umat kamu. Al-Imam Ibnu Katsir menyatakan ini dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Kalau orang ini setelah ziarah kepada Rasulullah SAW, untuk apa ziarah kepada Rasulullah? Bukankah Nabi sudah meninggal kan? Naam, karena diajar oleh Nabi SAW menziarahi juga kepada kubur Nabi SAW. Dia pun ziarah bertawassul kepada kubur Nabi SAW. Apa yang berlaku? Orang ini balik. Tidur mimpi didatangi oleh Nabi SAW. Orang banyak pertikaian tentang mimpi baginda Rasulullah, sementara as-salihin daripada kalangan para sahabat mimpi berkali-kali kepada Nabi SAW. Orang ini bermimpi Nabi SAW. Gal, sampaikan salam aku kepada Umar bin Khattab. Bagi tahu kepada dia supaya al-kayyis, yakni cerdiklah engkau. Itu pesanan Nabi kepada Sayyidina Umar. Itu yang mimpi datang jumpa dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Bagi tahu hasil daripada mimpinya. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, panggil semua orang. Ya Allah, panggil tahu. Kata Sayyidina Umar mengatakan, apa agaknya pandangan kamu tentang aku? Mereka mengatakan ke orang yang baik. yakni Sayyidina Umar ingin memberitahukan mimpinya orang itu yang datang ke kubur Nabi SAW. Yang bercerita ini adalah dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Faham dong? Orang kita pergi ziarah sekarang akan dianggap meminta kepada kubur syirik dan seterusnya. Ini di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, ziarah kepada kubur Nabi SAW dilihat di mimpi orang yang berziarah tadi dan berpesan pula kepada Sayyidina Umar. Al-Kayyis, Al-Kayyis. Disampaikan kepada Sayyidina Umar, maka saya panggil semua, apa agaknya engkau pandang aku ini bagaimana? Mereka mengakui, mereka memberitahukan kau adalah orang yang baik dan seterusnya. Maka diceritakanlah apa yang mimpi seseorang itu. Sayyidina Umar ingin memberitahukan, aku ini ada yang salah atau tidak?
Mereka mengatakan tidak ada. Lalu bagaimana dengan mimpi yang dilihat oleh orang ini? Nabi berpesan kepada Amirul Mukminin Umar, Al-Kayyis, Al-Kayyis, yang cerdik. Maka kata mereka para sahabat yang hadir di hadapan itu mengatakan kepada Sayyidina Umar bahwasanya yang ditunggu untuk supaya musim kemarau ini boleh terselesaikan adalah sikap daripada engkau, wahai Umar. Sebab Nabi tujukan dalam perintahnya itu kepada engkau. Jadilah engkau cerdik. Yani ambillah sikap daripada engkau terlebih dahulu. Tujuan itu ditujukan oleh Nabi kepada siapa? Kepada Sayyidina Umar. Melalui siapa? Melalui orang yang berziarah tadi kepada Nabi SAW. Kenapa tidak langsung kepada Sayyidina Umar? Mimpi Nabi itu terkadang langsung kepada orang yang bermimpi, terkadang melalui orang lain. Dan itu memang realiti di dalam kisah-kisah para salihin. Kata mereka orang-orang yang berada dengan Sayyidina Umar, isyarat itu ditunggu daripada tindakan engkau, wahai Umar. Barulah Sayyidina Umar berdoa, dan Sayyidina Umar memanggil kepada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib dan mengatakan, kami di masa hidup kami bertawasul kepada Nabi kami. Setelah wafat Nabi kami bertawasul kepada ahli keluarga Nabi kami. Yani yang disuruh berdoa Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Walaupun kedudukan Sayyidina Umar lebih mulia daripada Sayyidina Abbas, tapi hubungan kekerabatan Sayyidina Abbas dengan Nabi lebih rapat berbandingkan kepada Sayyidina Umar. Karena Sayyidina Abbas bapak saudara Nabi, maka Sayyidina Umar minta doa kepada orang yang rapat kekeluargaannya dengan Nabi SAW. Abbas bin Abdul Muttalib berdoa, hujan turun. Sebab siapa? Sebab Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab sebabkan siapa? Ya sebabkan orang yang mimpi berziarah Nabi tadi itu. Dan isyaratnya kepada Sayyidina Umar daripada siapa? Daripada Nabi SAW. Nabi sudah wafat atau sudah masih hidup? Sudah wafat ketika itu. Fahimtum? Walihada orang seorang yang tidur itu ruhnya antara alamul barzakh dengan alam ad-dunya. Maka sikapilah di dalam tidur itu dengan bersuci dan bacalah doa. Allahumma assalamtu wajhi ilaik. Ya Allah, aku taat menghadapkan wajahku kepada engkau. Yani aku serahkan nyawa aku ini kepada engkau. Wa fawwadtu amri ilaik. Aku serahkan segala urusanku kepada engkau. Nyawanya, ruhnya, ketika diangkat aku serah kepada engkau. Segala urusannya, keputusannya apa Allah Subhanahu wa taala kepada ruh yang diserahkan kepada Allah adalah terpulang kepada engkau. Ya salam. Taslim kamil, yakni penyerahan mutlak. Aku serahkan ruh aku kepada engkau. Apa saja keputusannya aku serahkan juga kepada engkau. Wa alja'tu dhahri ilaik. Aku pun menyandarkan belakang aku ini kepada engkau. Maknanya mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Raghbatan wa rahbatan ilaik. Dengan penuh harapan dan keinginan serta rasa takut kepada engkau, wahai Allah. Keinginannya untuk dipenuhi permintaannya rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ketakutannya untuk tidak diterima ruh itu oleh Allah dan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Raghbatan, dalam keadaan aku ingin nyawa aku ini diterima oleh engkau. Rahbatan, dengan rasa takut nyawa atau ruh aku ini tidak diterima oleh engkau, wahai Allah. Aku serahkan kepada engkau dalam keadaan aku menginginkan dan juga aku berada dalam keadaan rasa ketakutan. La malja'a, tiada tempat untuk aku bersandar. Wala manja, dan tiada tempat untuk menyelamatkan aku minka, daripada engkau, illa ilaika. Ya salam. Tidak dapat selamat daripada ketentuan apa saja yang ditentukan oleh engkau, kecuali engkau juga yang akan menyelamatkan dan merahmati. Dan dalam hal ini penyerahan secara sempurna, seakan-akan dia nak mati, nak pergi dah. Doa ini yakni untuk memberitahukan aku nak pergi kepada engkau. Sebab apa? Dia kalau sudah tidur, mana dia boleh kontrol? Dia kalau masih hidup, ada benda sakit sikit, panggil ambulan. 999 panggil ambulan untuk bawa. Atau panggil ahli keluarga untuk bawa pergi ke hospital. Kalau masih berada dalam keadaan sedar. Tapi kalau dalam keadaan tidur, siapa yang boleh tahu orang yang tidur matanya terpejam itu tidurnya tidur
sementara atau tidurnya tidur terus. Berapa ramai daripada orang yang dikejutkan salah seorang daripada mereka yang malamnya tidur elok je, tak ada apa, bangkit dah tak ada. Bayangkan ketika hendak tidur, ruh kita akan pergi terus. Maka kita akan telus ketika membaca doa. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Jam 11. Aku beriman kepada kitabmu yang kau telah turunkan dan nabimu yang telah engkau utuskan. Fa in mutta fi lailatika, kalau kamu meninggal pada malam itu, fa anta 'alal fitrah, kamu meninggal berada dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci. Ya salam. Nak dapat husnul khatimah ketika meninggal dunia dalam keadaan tidur, amalkan ini. Ya Allah, garanti. Insurans daripada Nabi SAW. Apa saja? Wudu sebelum tidur. Kemudian hadapkan bahu kanan ketika hendak tidur, baca doa ini. Walaupun tak selesai, okeylah, balik sana balik sini okey, tapi usahakan amalan untuk nak tidur dengan bahu bahagian kanan ini adalah diusahakan. Lama-lama akan terbiasa. Jaminannya adalah kamu akan mati berada dalam keadaan fitrah, suci, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tum? Kata Nabi pesanannya, waj'alhunna akhir ma tatakallam bihi, jadikan doa ini yang terakhir kamu ucapkan. Ahli hadis mengatakan, adakah setelah ini tak boleh berzikir lagi? Tidak demikian. Sebab dalam riwayat yang lain dimaksudkan, bila mana mampu dijadikan ini yang terakhir, jadikan yang terakhir. Tapi bukan ada larangan untuk berzikir dengan zikir yang lain ketika setelah membaca doa ini. Dia sudah baca doa semua, dia tak boleh tidur lagi. Daripada dia diam, kan lebih baik dia subhanallah, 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 Allahumma shalli ala Muhammad ala Muhammad, dibaca zikir-zikir yang lain daripada tidak sama sekali. Maka dalam hal ini maksudnya daripada jadikan ini doa yang terakhir, yakni bila mana mampu di antara doa-doa tidur ini dijadikan yang terakhir adalah lebih baik, tetapi bukan larangan untuk berzikir dengan zikir yang lain setelah membaca doa tersebut. Faradattuha, maka aku mengulang lagi bacaan tersebut. Pengulangan ini untuk memastikan apa yang didengar tepat dengan apa yang telah diperdengarkan oleh Nabi SAW. Di sini pentingnya untuk merujuk kepada ahli ilmu atau orang yang bersangkutan bila mana mendengar satu perkara yang perlu untuk dipastikan kesohihannya. Sampai kepada kalimat amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, dibaca wa bi rasulika alladhi arsalta. Nabi sebut wa bi nabiyyika, dengan nabimu yang engkau utus. Orang itu ketika membaca dengan rasulmu yang engkau utus, maka Nabi mengatakan tidak, bukan rasul tetapi nabi, yakni diperbetulkan bacaannya oleh Nabi SAW. Dalam hadis ini mengisyaratkan kalau Nabi menyebutkan zikir atau doa, maka dibacalah doa itu sesuai dengan yang telah dilafazkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil makna yang tersimpan pada lafaz yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi pembahasan para ulama berkenaan dengan orang yang menambahkan. Kalau ini merubah, Nabi sebut wa bi nabiyyika, orang ini baca wa bi rasulika, maka Nabi kata jangan, atau salah, atau tidak, tapi wa bi nabiyyika, diperbetulkan bacaannya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahli hadis mengatakan bahwasanya meriwayatkan hadis Nabi adalah tidak boleh meriwayatkan hadis bil makna, yakni dengan makna yang disebutkan oleh Nabi, tidak, akan tetapi dengan lafaz yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun menambahkan sesuatu yang tidak disebutkan oleh baginda Rasulullah, adakah diperbolehkan atau tidak? Seperti membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah sampai kepada salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adakah diperbolehkan menambahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad? Bila mana dalam hadis ini perubahan lafaz itu diperbetulkan oleh Nabi, bagaimana pula dengan menambahkan dengan
tambahan Sayyidina kepada bacaan At-Tahiyyat yang tidak disebutkan dengan lafaz Sayyidina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang ketika ditanya, "Ya Rasulullah, kami mengetahui bagaimana bersalam kepada engkau. Bagaimana bersalawat kepada engkau?" Nabi jawab, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Maka dalam hadis ini, dalam hal ini, al ulama berbeza pandangan antara perlu atau boleh menambahkan atau tidak. Penulis buku Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, almarhum Al-Ustadz Dr. Wahbah Az-Zuhaili mengumpulkan tentang beberapa pandangan ulama berkenaan dengan menambahkan Sayyidina pada lafaz salawat dalam tasyahud dengan tidak menambahkan tambahan Sayyidina di dalam salawat tersebut. Menukil beberapa pandangan ulama antara mazhab Imam Abu Hanifah, mazhab Imam Malik, mazhab Imam Syafi'i dan Imam Ahmad Ibn Hanbal yang sampai kepada satu keputusan ataupun satu natijah bahwasanya menambahkan Sayyidina diperbolehkan di antaranya oleh mazhab Imam Abu Hanifah dan dalam mazhab Imam Malik atau Imam Ahmad Ibn Hanbal lebih melihat kepada tekstual hadis itu yakni tanpa menambahkan Sayyidina. Menjadi perbezaan pandangan ulama empat madhab berkenaan dengan menambahkan. Yang memperbolehkan diantaranya adalah Al-Imam Abu Hanifah. Intinya masalah menambahkan dan tidak adalah qadiyah khilafiyah antara al-fuqaha, perkara yang menjadi perbezaan pandangan antara al-fuqaha, antara yang membolehkan dan yang tidak membolehkan. Bila mana selesa dengan menambahkan Sayyidina karena sebagai tanda penghormatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka menurut Imam Abu Hanifah adalah diperbolehkan. Bila ingin mengambil tepat sebagaimana disebutkan oleh Nabi, maka pandangan mazhab yang lain pun juga memperbolehkan. Dalam hal ini tidak keluar daripada pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah daripada empat mazhab dalam menambahkan Sayyidina atau tidak menambahkan. Yang penting tidak menjadikan perbalahan pergaduhan disebabkan oleh kerana Sayyidina atau tidak pakai Sayyidina. Sebagaimana dalam hal-hal yang lain pun antara mazhab satu dengan yang lain kita boleh bertolak ansur, dalam Sayyidina pun juga bahagian daripada perbezaan khilafiyah antara al-madzahib al-arba'ah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita sampai kepada hadis yang terakhir dan kita akan masuk kepada bab yang baru daripada kitab Sahih Bukhari, babu al-ghusl, bab mandi yang akan dibahaskan pada kelas yang akan datang insyaallah. Kitab Tarbiyatul Aulad untuk malam ini tidak dapat dibahaskan karena waktu sudah terlalu suntuk.